Ah, è torna, oimè, oimè, oghje ci sò. Allora, bonghjornu, ma cosa ci hè oghje? Cosa si passa? Mi chjamu Isabella di a Carusaccia. S'ùn vi cunnoscu micca à voi, ùn cunnoscu più à nimu. Allora, possu vede Monsieur Casarotta? Ah, ma pudete capisce chì Monsieur Casarotta dà i so corsi di teatru. Eccu. Sò micca ghjucà Giulietta! È parchì? Ah, par cosa? Aghju cuminciatu un regime, Weight Watchers! Ah, vi site messa ancu à a dieta, oh, Weight Watchers, oh, ci semu. Ma mi sà bè. Hè troppu chjucu! È sicuru sò una zitedda di 12 anni quista quì, vi site sbagliati di taglia, basta! Oh, nò, Casarotta hà dettu chì devu entre... Ma quista quì hè pà fà clochette, ùn hè mancu pà Giulietta, mi scusate, eh? Aspettate, quista quì hè pà fà clochette, eh? Casarotta v'hà ingannatu una volta di più, eh? Sò micca à fà clochette! Ma ùn lu cunniscite micca, Monsieur Casarotta? Sò Giulietta! Ah, Giulietta! Ah, d'accordu, Giulietta. Allora, sapete ciò chì vo fate? Andate à vede Merlin l'Enchanteur, hè quì accantu à dritta, andate, andate puru. Merlin l'Enchanteur, eh? Oh, ùn sò micca una scema! Nò, mancu appena, ùn aghju mai dettu chì erate scema, madama Isabella, infine, eh? Quale hè chì hà dettu sta fa? Mancu appena. Chjamate Casarotta! Va bè, va bè, va bè. Bon, va bè, madama Isabella, va bè, madama Isabella, l'aghju da chjamà, l'aghju da chjamà, eh? Venite, eh? Oh, va bè, va bè. Chjamate, par piacè, par piacè, chjamate subitu à Monsieur Casarotta. Subitu! Ch'ellu venissi à circà madama Isabella. Circate, circate subitu, subitu, ci sò, ci sò, ci... Ùn sò micca scema! Nò, mancu appena, mancu appena, nò. Ùn vi fate micca da vene, Monsieur Casarotta. Poi chjama Monsieur Casarotta, chjama ancu u duttore, par piacè. È madama Isabella, di a Carusaccia, cum'è sempre. È hè turnata. Hà da vene, hà da vene à circà vi, eh?